Hi bantukin caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa thawngin kan cawl kan sang kho hna i Bawipa thawngin kan ṭhu kan dir kho hna. Bawipa thawngin Pathian bia kan i ruah kho ṭhan hna. Pathian kan thangṭhat kho ṭhan hna i a sunglawi tuk ti kha ka zawn te vun langhter ka vun duh i kei zong tuni nan hmai ah Pathian biachim kho dingin i Bawipa nih thazaang a ka pek a ka dirpi caah Pathian min ka thangṭhat ti kha a hmasa bik te vun langhter ta ka vun duh. I tuni hi nan sin i Pathian biachim ka duhmi a tlangtar cu zeidah si ti ca tu i tukum chung i kan tlangtar kha kan senior nih hihi ka lungthin a um bik tiah a ti caah khan hihi tlangtar hoih khan thawngṭha kan chimmi paohpaoh kha kha chung khan lut seh ti kha kan duh caah khan i tuni nan sin i Pathian bia ka chim dingmi cu prepare, Jesus is coming soon. Jesuh Khrih hi a ra deng cang i i tim tuah u, i tim tuah tuah hna u sih timi kha tuni caan ah hin a ai hngelhmi hna i hlau cang tuah u, silole a khua dangdang a ruatmi vialte hna Bawipa lei hin rak kir cang tuah u, a tlaumi vialte hna Bawipa he rak fuh panh ṭhan ve cang tuah u ti deuh te kha i tuni nan sin i Pathian bia kan vun chim te dingmi cu si ti kha hika zawn te ah hin vun langhter ka duhmi a si. I Pathian bia ka vun chim hlan te ah aa thla kan vun cam ta hna lai. Kan nunnak lam a hruaitu Bawipa na min thiang kan i thangṭhat i tuni ah na fale hna hi na kan dawt tuk ruangah nangmah nih na kan pumhmi a si. Kan um kan ṭhutnak kip cio ah nangmah nih na kan zohkhenh i kan tonmi ah nangmah nih na kan teinak na kan pek, na kan umpi, na kan hlaw lo. Lungsau tein na kan hngah zungzal. Tuni zongah na bia kan chim tikah Bawipa nang nih bia chim law nunnak ah nang nih rian ṭuan law nangmah nih nun na sersiam lo ahcun minung bia hi cu pakpalawng sawsawh si ko. Cucaah cun nang nih cawnpiak na duhmi le chimh na duhmi le theihter na kan duhmi nang nih thlah ko sawh ti na sinah thla ka cam. Na biang chim kan bawm law na bia ngaih kan bawm hram ko tiah bawmh hal buin Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian. Amen. Sia cun zangfatin Bible ca nan i ken si sia cun Efesa ngan panga e am hi hlei hlei ngai in pakul chung te kha caan tawi te Pathian bia e vun i ruah ding in kan vun sawm hna i Efesa ngan panga am hi hlei nga in pakul tiang kha si lai i e kan vun hmuh dih ahcun hmunkhat tiah Pathian bia kha e vun rel ṭi ding in kan vun sawm hna. E kan hmuh dih ruat te ka ruat, kan hmuh cun kan zapi te kan rel hna lai. One, two, three, go. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm u. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A Efesa chung i tu chung i ka vun luh hlan te Efesa cauk chung kha Efesa a ngan pakhat chungah hin zeidah kan hmuh ti si si ahcun Jesuh Khrih thawngin van lei thluachuah vialte a tingcomi kan sinak kha Efesa a ngan pakhat ah khan fiang tin a langhter. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan i pehtlaihnak thawngin Pa nih van lei thluachuah vialte kha a toih in a kan toih ti. Vancung ah khin thluachuahnak a phunphun a kan khonpiak e ti ti. Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian he kan i remmi zong hi van le vawlei ser a si hlan in Pa Pathian nih hihi Jesuh Khrih thawngin mi vialte ka sinah phan hna seh ti a duh timi hi Pa Pathian plan a si cang ti kha Efesa ngan pakhat ah kan chimh. Efesa ngan pahnih ah zeidah kan chim ti cu minung cu mah te ei khamh kho lomi kan si zia le mithi kan si zia le Pathian thinhunnak ing ding kan si zia kha fiang tein a langhter i kanmah tein zeitin nan Bawipa sin a phan kho lo ding kan si zia, sualnak nih thahmi kan si zia kha fiang te a langhter i khamh nan sinak cu Bawipa vel thawng in dawk a si, nanmah tuahmi si lo, Pathian laksawng a si ee ti kha Efesa a ngan pahnih ah khin a chim i cun a tanglei a ngan pahnih deuh a vun chim ṭhanmi cu zeidah si ti si si ahcun cu thawngṭha a zummi vialte hna cu Jews mi si hna seh, Gentile mi si hna seh, thleidannak zeihmanh a um ti lo. Bawipa nih hmailei ah cun Israel mi hna zong a thleidang hlei hna lai lo i Gentile mi hna zong a thleidang hna lai lo i hmunkhat te ah pum khat ah a ser hna lai, chungkhar pakhat ah a ser hna lai timi hi Pa Pathian biathli hohmanh rak theihter lomi a si ee ti kha biathli tampi lakah a langhtermi a si. I a ngan pathumnak ah cun Paul nih zeidah langhter ti cun kei cu Jesuh Khrih nih a ka auhnak thawngin Pathian rian a ṭuantu ka si. Jesuh Khrih nih a ka zaangfahnak a tam tuk ruangah hin thawngṭha rian ṭuantu ka si ee ti kha hika zawn ah a vun langhter i a tanglei ah Gentile mi nanmah ruangah hin dawkaw thawngṭha rian ṭuantu a Bawipa nih a ka auh hi ti hi a langhter i cu lawng si loin Gentile mi hna caah khukbil in mitthli he Bawipa dawtnak an theih dan a kauh khawhnak ding le a san khawh a fian khawh chinnak ding ah khan nan ca thla ka cam lengmang ee ti kha a ngan pathumnak a langhter i a ngan palinak ah cun cu zumtu vialte hna cu Khrihfabu chungah hin pumkhat kan si fawh, pumkhat chungah kan um i Bawipa nih cu pumkhat chungah cun laksawng phun dangdang cio a kan pek i cu laksawng cu lamkaltu siseh, thawngṭha chimtu siseh, a phunphun a kan pek. Cucu pastor siseh, evangelist siseh, prophet siseh, lamkaltu siseh, hmunkhat te a chiahnak hna ruang cu Pathian mi vialte hna kha zeicahdah Pathian rianṭuannak ding caah khan equipping, sersiamnak ding caah, Pathian mi vialte kha Pathian rian an ṭuan khawhnak ding caah, mi a sersiam khawhnak ding caah ti kha hika zawn ah khin a langhtermi si. Chapter 4, Efesa ngan pali a hme lei sirin a tanglei na vun zoh laimi cu Khrihfa nih cun Khrih nun kha kan i hruk cang ding a si i nun hlun kha kan siah cang ding si ti kha vun langhter i tuni kan zoh dingmi chapter panganak zawn hi zeidah a si tiah cun cu Jesuh Khrih a zum cangmi thawngṭha tingco cangmi fale vialte hna cu thawngṭha ceunak tangah khua nan sak zungzal a hau ti a langhternak si. Hika zawn i thawngṭha meiceu a hmu cangmi, khamhnak a co cangmi Pathian fale vialte hna, Khrih thawngṭha meiceu tangah hin khua nan sak a hau ti kha hika zawn ah a vun langhter i kan vun hmuhmi hika zawn i a pakhatnak te cu caang 15nak zawn te kha a si i caang 15nak ah zeitindah a ti ti si si ahcun zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u tiah ti. A chim duhmi cu lungfim tein na nunnak kha ṭha tein i zoh tuah ti khi a chim duhmi si. Lungfim taktak te khin atu na dirhmun te kha na sining Pathian hmai in na dirhmun, nangmah te lawng na umnak in na dirhmun le mi vialte hmai na dirhmun, Pathian nih an hmuh dan na sining kha ṭha tein i zoh a ti duhmi khi si. Midang nun na zoh hlan ah nangmah nun kha ṭha tein i zoh law tiah hika zawn ah caang 15nak cun a vun kan cawnpiakmi kha a si. Caang 14nak kha a cung deuh kha na vun rel ahcun zeitindah ti ti cun aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah, cun Khrih cu na cungah a ceu lai tiah ti. Phundang zeidah ma cung he a vun pehter ti ahcun zeidah a chim duh ti si si ahcun mi tampi nun cu ai hngelhmi a si ee tiah ti. Khrihfa nun ai hngelhmi tampi an um ti khi a chim duhmi si. Khrihfa nun an khuaruat loin anmah ruahnak lawng in a um i a cawlcang i thlarau hruai ning si loin maw zei ka ti lai, thlarau nunnak ah, Khrihfa nunnak ah a tha thu i mah te lawng khua a sa i zei ka ti lai, cunglei ruat loin serem taktak i vawlei cung hi khuasak kha hika zawn ah hin a vun langhter duhmi kha si. Mi tampi cu sualnak ah kan i hngelh i mi tampi cu Pathian he kan i pehtlaihnak hin kan i biatak lo. Naite ah Siamang Bawi nih thawngṭha kan chimmi cu chungthu lengnal, lukewarm Christian timi a kan chimh. Zumtu tampi cu kha nun kha a ngeimi kan si. Pathian fa kan sinak kha Pathian fa sining in a nung ding kan si. Sining in nun lo kha lukewarm ti duhnak si, chungthu leng nal ti duhnak cu si. Cacun Pathian fa na si ahcun Pathian fa nun ning in na nung maw nung lo ti kha i zoh law ti duhnak khi si. Pathian fa thawngṭha mei ceu a tep cangmi na si si ahcun na nunnak kha i zoh zungzal. Ṭha tein i zoh. Mihrut bantuk si hlah u. Mifim bantuk in um u law tiah hi ka zawn hin a kan cawnpiak duhmi a si. Philippi a ngan pahnih a me 21 ah na rel ahcun zeidah na hmuh lai ti ahcun Paul nih timi cu mi tampi cu anmah kong lawng le anmah rian lawng kha an ruat i kan Bawipa Jesuh Khrih kong kha an ruat lo ee. Atu na nunnak lawlaw se te na nunnak hi kan Khrihfabu kan dirhmun hi ta vun i zoh tuah hna u si law zei hi dah biapi ah kan chiah i zei hi dah kan i lawmhnak a si i zei hi dah kan kawlmi a si? Zumtu Pathian fadawt hna, zeidah na zohmi, zeidah na biatak in na duhmi a si ti hi tuni caan ah hal loin kan um kho hna lo. Pathian fadawt hna, Pa Pathian nih a kan hlam dakaw ti nan sinah chim ka duhmi si. Na lungthin Pathian hmai ah khoika dah um? Pa Pathian nih kan lungthin hi a hlam zungzal ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Ephraim, nangmah cu ka lungthin dihlak ka dawtmi na si. Nangmah kong hi fak pin ka ruat lengmang. Pathian nih a ti cu. Nangmah kong hi fak pin ka ruat. Ka nu le ka pa hna, ka Khrihfabu hoi hna, nan lungthin khoika zawn dah um cio atu te ah hin? Zei hi dah biapi nan chiah cio? Nan nunnak kha ṭha tein i zoh tuah. Kha, nan nunnak kha ṭha tein i zoh tuah. Nan chungkhar a dam maw? Kan Khrihfabu hi tah a dam tiah nan ruat maw? Nangmah pumpak Bawipa he nei pehtlaihnak tah a dam maw? Na nunnak i zoh. Na fale tah an dam maw? Na va a dam maw? Caan par te ah ummi kan si caah hin lungthin ai ṭhum ding kan si. Bawipa he a kawl cang ding kan si ti he a vun nawl kan duh, vun sawm kan duh mi hna si. A pakhatnak ah nan nunnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu Jesuh Khrih a rat lai kan i timhnak ah hin, Jesuh Khrih a rat lai kan hngahnak ah hin, Jesuh Khrih a ra cang lai timi thawngpang hi cu kan nan ngakchiat te nan theihmi tampi cu nan i ziak cang men lai. A ziak zong cu nan i ziak ko lai, ka nu le ka pa hna, sihmanhsehlaw nan i ziak sual ding hi ka ṭih taktak. An rak chim i pei kan ngakchiat te nan chim i atu tiang a tlun bal ṭung lo te nan ti ve sual lai ding hi ka ṭih taktak si. Cucaah cu a pakhatnak ah atu caan ah hin Khrih nge ai tong rih lomi na si si ahcun thazaang pek kan duhmi cu Pathian biachimtu aiawh dirhmun pakhat in tuzan tuchun caan ah nawl kan duhmi hna cu Paul nih Korin mi hna a nawl bantuk hna in kan Bawipa Jesuh Khrih he rem i zuam u law ti hi a nawlmi hna a si. Cucaah a hmasa bik ah vun nawl kan duhmi hna cu kan Bawipa Jesuh he nan i rem cang maw, nan nunnak i zoh u law. Kan Bawipa Jesuh Khrih he nan i rem taktak maw? Fa sinak taktak he na co maw? A fa sinak taktak he na ngei maw? Daithlang in um ding a si lo. Pathian fa na si ahhin cun na theih hrimhrim ko lai. Pathian fa na si lo hin cun na thei ve fawn lai lo. Pathian fa simi cu theihpitu pahnih kan ngei cu. A pakhatnak cu nangmah na si, a pahnihnak cu Thiang Thlarau a si. Midang nih na theih thei lo ti an i chim kho lo. Pathian fa na si lo tiah keimah zong nih kan ti kho lo. Nangmah nih na lungthin ah khan theihpinak a um maw um lo. Ma cucu a si ko. Cucu Pathian ngai kai tong rih rua lo tiah ruatmi hna cu ka nu le ka pa hna, kan Khrihfabu vialte hna, Pathian he i rem u ti hi tuzan caan, tuchun caan hin sawm kan duhmi hna si. Caan parte kan um lio hin Pathian he i rem u sih. Pathian hi naih u sih. Pathian he i rem u sih. Chungkhar ah Kan fale zong siseh, kan vale zong siseh, kan nupi le zong siseh, Pathian ngan i rem rih lo ahcun atu i caan ṭha bik cu Bawipa he an i rem kha a si. Paul nih timi cu keimah nih kan nawl hna hi Pathian nih an nawl hna he ei khat ee ti ti cu. Cucaah cun Pathian he rem i zuam u ti ti. Pathian he i rem i zuam u. Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian hmai hin rak kir ṭhan u ti hi hika zawn ah vun sawm kan duhmi hna si. I a pahnihnak cu zeidah si ti si si ahcun cucaah cun Pathian he ai remmi vialte hna, Bawipa dawtnak thei cangmi vialte hna, Pathian dawtmi fale vialte hna kan zapi te hi Bawipa he ai pehtlaimi si u sih. Bawipa chungah khua a sami si u sih law, Bawipa he caan a hmangmi si u sih law, Bawipa ke hram ah a kunmi fanu fapa si u sih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Bawipa he pehtlaihnak nakin a biapi deuhmi thil vawlei ah zeihmanh a um lo. Cucaah cun hika zawn ah a cungah ti bantukin mi tampi cu an i hngelh ee a ti. Khrihfami ai hngelhmi vialte hna i hlau hna u sih law, Bawipa lei ah hin kar hlang ṭhan hna u sih law, kan sual ngaihchih in kan lungthin i ṭhum u sih law, Bawipa hmai Bawipa kan kawl bikmi a si lo e, Bawipa kan duh bikmi a si lo, Bawipa kha caan kan pekmi a tlawm tuk cu atu thawk hin Bawipa nangmah hmai ah ka kir ve cang lai, ka bawm ko. Atu thawk hin na hmai ah kun hram kai thawk ve lai ti zong in Bawipa nangmah hmai ah na bia zong ka rel deuh ve lai, na thawngṭha zong ka ngai deuh lai, nangmah sin hin thla zong ka cam deuh lai tiin Bawipa hmai ah kir ṭhan u sih ti hi a pahnihnak ah hin vun sawm kan duhmi hna si. Zeicahtiah cun mi tampi cu zumtu kan si ko natein Jesuh Khrih a langh tikah hin Thessalon zong ah timi le John zong ah timi cu zeitindah ti ti si ahcun mi tampi cu Khrih a rat tikah khan a thuh in an i thup te lai ee ti ti cu. Zeiruang ti cun ningzah an i thup lai. Sihmanhsehlaw Bawipa chungah fek tein a um zungzalmi cu Khrih kha zeitik hmanh ah rak lang ko hmanh sehlaw ralchia nan i thuh a hau lai lo ee ti ti. Ralṭha tein kan Bawipa ton awkah kan chuak ngam lai. Cucaah cun Bawipa hmai ah hin tangdor tein amah he pehtlai nung hna usih. Lam a kan dawntu paohpaoh hi phoih cuahmah cang usih ti hi tuni caan ah hin nan sinah vun sawm kan duhmi hna a si. Sual ngaihchih ding kan ngaih cun sual i ngaihchih cuahmah usih. Hlawt ding um ahcun hlaw cuahmah cang usih. Vawlei kha kan tlaihchan tukmi si cun hlaw cuahmah cang hna usih ti hi hika zawn ah vun sawm kan hun. Zeiruang ti cun Peter nih Peter nih zeitindah ti cun Bawipa hi a biakam tlinter awkah a khul a nuar timi tampi nih an ruah bantuk hin a si lo ee ti ti. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu hin a si ee. Zeicahtiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo ee. Cucu kan zapi te zumtu vialte hna kan Pa Pathian a rat tikah hin ralṭha tein kan tong ngam lai maw? Kan Pa Pathian hi rak lang hlah hmanh nang le keimah zong thaizing kip cu amah ton a kal khomi kan si. Cucaah cun Bawipa he pehtlaih bu tein kan Pa Pathian hmai ah hin khua a sa ding kan si ti kha hika zawn ah hin vun sawm kan duhmi hna a si. Hi a pathumnak cu hika zawn ah zeidah si tiah cun thazaang pek kan duhmi hna cu a pathumnak cu zeidah si ti cun na nunnak kha i check ve ṭhan law Bawipa caah nei pumpekmi Bawipa caah na rian dan hi a dammi lungput a si maw silole Bawipa nih an fialmi rian hi ta na ṭuan taktak maw an a rak hi hi Jesuh Khrih inn kan inn kan tlun pah cuahmah hin rian a kan fialmi kha ka fa rak lim pah tiah Bawipa nih rian a kan fialmi hi kan lim cio hna hnga maw? Rian a kan fialmi fanu fapa ṭha kan si hnga maw? Kan lim kho cio hnga maw? Lim tak kan i tim hna maw? Nai timh lo ahcun lim hi i tim hna usih ti hi vun sawm kan duhmi hna si. Timote zong Paul nih zeitindah ti ti ahcun Bawipa chung i fialmi rian vialte kha Pa Pathian nih rian an fialmi vialte kha rak lim dih law tiah Paul nih Timote kha ti. Cucaah cun zumtu hawi vialte na kan zapi te Khrihfabu hna Pa Pathian nih a kan fialmi rian, pumpak in a kan fialmi rian, Khrihfabu in a kan fialmi rian, chungkhar in a kan fialmi rian hi ṭuan tak kan ṭuan cang maw? Lim tak kan i tim maw? A ot tak kan i ot cang lai lo maw? Hi caan par te ah khua a sami vawlei ah hin ti hi hika zawn ah hin nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih a kan fialmi rian ah hin Pathian pennak caah hin fak pin a nung ding kan si ti kha hika zawn te hin na nunnak i check law hi chungah hin Bawipa he nei rem cang maw? Silole Bawipa he nan i pehtlaihnak ta zeidah lo? Bawipa nih an fialmi rian hi ta na thawk cang maw? Na nunnak kha i zoh tuah law tiah Bible ca nih hika zawn ah a kan fialmi cu si. Cacun kan Khrihfabu ta zeitindah caan kan hman ti kha hika zawn te ah hin vun in hal loin kan um kho hna lo. Caan par te khuasa kan sinak ah hin lungfim ten fawh kan um a hau ti kha a pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak cu hika zawn ah hin Pathian bia kha zangfah tein vun ka relpi ta ṭhan u law kan vun sawm hna. One, two, three, go. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Okay. Hika zawn ah hin zei ruang ah dah caan ṭha tein hmang u tiah a kan fial ti sisi ahcun, zei ruang ah dah caan ṭha tein nan hman thiam a hau a ti sisi ahcun, nan caan hi caan chia a si tiah ti. Caan chia a si tiah ti. Hi caan kong ah hin phun hnih a chim duhmi a si. Caan khatnak a chim duhmi cu nifate kan hmanmi caan khi a langhter duhmi si. A pahnihnak i a langhtermi cu hi vawlei cung caan, Jesuh Khrih caan, rat lainak caan kong hi a chimmi si. Cucun pahnih a chimmi ah hin hika pakhatnak cu nitin te kan kal hlannak kan cawlcanghnak kha cu tuan deuh ah ka chimmi kha vun si selaw, atu i ka vun chim dingmi cu caan hnihnak kong a chimmi, a vun chim duhmi hi kan caan hi caan chia timi caan hnihnak Jesuh Khrih rat lainak kong a chimmi te kha hika zawn te hin vun langhter ka duhmi a si. Kan thawngpang, vawleicung thawngpang nan rel ahcun nan theih dih atu thawngpang cu. Mi tampi thindomh in an um, mi tampi cu lawm in an um. Mi tampi mitthli tla, mi tampi ngaihchia in an um si. Bible ah hin kan hmuh zungzal mi cu ka rat lai ah hin hihi a cang lai, hihi a cang lai, zeitik set te ah dah ka ra lai ti cu Jesuh nih cun a kan chim lo natein ka rat hlan ah hin ka lamkaltu bantukin ka thlah dingmi sign pawl, hmelchunhnak pawl an ra lai tiah Jesuh nih a kan cawnpiak. Hi hi thawngpang hi a thei dihmi kan si. Vawleicung ral kong hi cu a thei dihmi kan si. Atu zong cu thindomh in vawleipi a um lio a si. Kan rampi, kan umnak rampi zong hi ral a do cuahmah ti cu kan vun theih dihmi kha si. Hika zawn ah hin mino zong maw ralpi pathumnak hoi hna chuah ahcun hi kan fa kan kan mino hoi hna zong hi i auh te i lak te dawh i kalpi te dawh khi kan si hnga. A idea cu voi tampi mi tampi nih an rak chim cangmi cu hihi ral dohnak hi a sawsawh cu si lai lo, a ngan deuhmi cu a si ko lai ti hi mi tampi nih cun an timi a si. Sinain kan chim kho lo, zeihmanh kan chim kho lo. Sinain kan fianmi tu cu Jesuh Khrih nih ka rat hlan ah hin ral dohnak cu nan theih lai tiah ti kan innchung kan tang te ah kan theih dih. Kanmah Kawlram dirhmun nan hmanh maw, ram khat le ram khat dohnak um lai, peng khat le peng khat, khua khat le khua khat, zeitluk in dah kanmah Laimi tein tahchunhnak vun la usih, kanmah Laimi hmanh zeitluk in dah kan i dawt lo maw? Laimi te chung khat hmanh, tribe khat, phun khat te hmanh ai daw lo i ai ṭhua bakmi kan si ti cu kan zapi te nih kan theih. Cawnpiaktu hmaan lo he vawlei hin an khat lai ti hi Bible nih a kan cawnpiak fawn. Vawlei ah hin zei hi dah cawnpiaktu hmaan, cawnpiaktu hmaan lo ti hmanh a thleidang kho ti lomi hmun ah kan um atu ah hin. Aho hi dah kan zulh deuh lai, aho sermon dah kan ngaih deuh lai ti awk hmanh a thei lomi tampi kan um cang cu. Kanmah Laimi mi tlawmte hmanh ah hin Facebook ah headset an lang khat lei ah a lang, ahu hi dah kan kal lai, kan zulh lai ti awk in lungbuai taktak in a kan tuah. Hihi khutsi rianṭuannak lawng te a si ti hi hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi si. Mangṭam lihnin vialte a tlung lai ti cu kan theih dihmi si. Lihnin kokek fahnak zawtnak vialte hna cu kan theih dihmi a si. Zumtu hna hrem nan si lai ti cu Bawipa nih a kan chimh ciami si. Atu ah hin nikhat ah hin zumtu hi minung 33 lengmang an thi. Tuni ah hin minung 33 Bawipa sinah an i din lai. Thaizing ah minung 33 an i din lai. Cucu US Open Door nih a langhtermi a si. Khan chim duhnak cu zeidah a si ti cun hihi cu a kan chimh cangmi, Jesuh nih a kan chimh cia cangmi a tling lai timi kha si. Vawlei killi ah ka thawngṭha phanhter a si lai i cu hnu ah caan donghnak a si lai. Vawlei killi ah tiah ti tikah hin atu chan cu technology chan ah kan um cang tikah hin technology in thawngṭha hi online ho paoh ram paoh he phak khawh a si. YouTube an rak ngei dih cio cang. Keimah ai ve te hmanh ah kan inn he hin ka nu le nih wifi an i lak i zan fate ka nu le he kan i chawn kho. I cu tluk man in wifi a ṭha cang khuate te hmanh ah. Zeidah ka langhter duh ti ahcun khuazakip ah hin YouTube zoh khawhnak, thawngṭha ngaih khawhnak kha a um cang. I zeidah ka langhter duh ti ahcun caan par te hin thawngṭha hi vawlei killi zong a phan ko lai i cuticun caan donghnak hi Jesuh nih a ral a si lai tiah a kan timi kha hi caan par chungah kan um kha ka vun langhter hi tu hi cu hi tu hi cu khi phundang pi khin va ruat hlah u law a si bak lai tinak cu si lo natein hi vawlei hi kum ruk hrawng lawng a si ti seh. Vawlei hi kum ruk hrawng lawng a si i kum hnih hi Adam in Abraham tiang kum hnih, Abraham in Jesuh tiang kum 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 thong hnih te kum thong sorry kum hnih ka ti ma kum thong hnih si lai maw kum thong hnih kum, sorry kum thong ruk te lawng si lai kum thong ruk te lawng vawlei hi si rih ti si kum thong ruk Adam in Abraham tiang kum thong hnih hei ti u sih. Abraham in Jesuh Khrih tiang kum thong hnih hei ti u sih law Jesuh Khrih in kan nih hi kum thong hnih a tling cang maw tling rih lo a tling deuh rih lo cu ti ko um Bawipa nih a rian ṭuan dan hi kum thong hnih dan hin a thlen lengmang ti hi tuanbia in kan zoh khawh mi si. Atu zeitik ah dah Jesuh Khrih hi a thi in kum thong hnih kan tlin te lai ti ahcun thong hnih kum sawm thong hnih kum thong hnih thong hnih sawm thum le kum thum ah Jesuh Khrih a thih kum thong hnih kan tlin bak si lai. Vawlei cung Khrihfa mi hna nih an i timhtuahmi cu hi caan hi a ngan taktakmi puai kan tuah lai tiah Khrihfabu tampi an i timtuah. Ma cu lawng si loin zumtu tampi nih hi kum thong hnih le kum sawm thum kum thum hi thlarau tlau vawlei kil ah thawngṭha kan phorh dih kum siseh tiah an aupi. Kha kan nih cu vel ngeihnak chan ah kan um ca hin zei can dah Bawipa nih a kan hngah lai cu kan thei lo. Natein tuanbia kan zoh ahcun kum thong hnih dan in Bawipa he a kum a thlengmi a si. A Bible kan zoh te ai khat hman thiam ngai. Atu ah hin kan caan hi mu. Cucaah cun nupi ṭhi rih lomi hi kan i ranh deuh hau. Pathian rian ṭuan rih lomi hi vak deuh in kan caan hi a tling lai kan tinak cu a si lo natein kan caan zoh tikah hin caan par te ah kan um i zei can dah Bawipa nih a kan pek lai kan thei lo kan u le ka pa hna. Cucu tuanbia historic in kan chimmi si. Ka hika zawn te ka vun langhter hmanh lai. A zaangfah tein Pathian bia kan vun rel ṭi ta ṭhan ṭhan hna lai kan lungthin a um khawhnak 1 2 3 go. Cun Nal profet tampi an chuak lai i mi tampi an hlen hna lai. Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak a dai lai. Kha Nal profet tampi an chuak lai tiah kha nini caan ah hin thleidan a har tuk cangmi cu Nal profet kong hi si. Cawnpiaktu kong hi a biapi taktak pulpit zong in kan chim zungzal dingmi a si. I ralrin dingmi hlennak a fawi bakmi cu Bible nih timi cu Pathian mi tampi hmanh kha an hlen khawh hna lai ti si cu. Cucaah cun Pathian mi hna hi fimhring tein kan um a biapi tuk. Bible nge naih tein kan um i Bible leng in cawnpiaknak a ra deuhmi hi cu fimhring deuh tein kan ngiat hna cu a biapi bak. A ruang cu Bible hi cu Pathian nih hin a kan hleng hrimhrim lai lo. Bible nei tlaih ahcun Bible hi tahchunhnak ah vawlei cung kong a dang kong deuh an chim ahcun annih cu a dih ko lai. Bible cu kan thih hnu zong a rak um ṭhiamṭhiam lai. A hmun zungzal cu caah cun Bible nge nei tein khua sa ko law nan tlau kan tlau kho lai lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi si. Timote nih Paul kha Paul nih Timote kha zeitindah ti cun thawngṭha kha chim hna, preach the word ti ti. Preach the word, thawngṭha kha chim hna. Caan a ra lio ti ti. Caan a ra lio, caan a ra lio. Caan a ra lio, cu caan a ra lio mi cu mi tampi nih cun Pathian bia taktak cawnpiaknak hmaan taktak kha duh loin anmah nih ngaih an duh yawngmi thawngṭha chimtu phun an i lak hna lai caan kha a ra lio ee tiah ti. Atu chan ah hin voi tampi cu thawngṭha kan chim tikah hin tehte khaannak hi kan thawngṭha chim he ai tel lo i mi tampi cu nan boring cu. Mi hi i ralring ding mi si. Pathian bia kokek ti kan rel bak ah hin nan i lawmh tuk cang ding si. Hihi zong hi ṭih a nung tuk mi si. Ṭih a nung tukmi si. Pathian bia nakin testimony kan duh deuh ahcun a palhmi si kan u le ka pa hna. Pathian bia hi i tlaih usih law Pathian bia nih kan nunnak hi chia dih seh ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Mi tampi cu anmah nih ngaih duh yawngmi an hna i a nuamhtertu yawng lawng kha an i tlaih caan a ra lai ee tiah a ti. Mi tampi cu kan Pathian bia taktak a chimmi nak nakin kan duh ngaihmi deuh ti a dang deuh kong tete a chimmi deuh kha feeling le emotional ai tel deuhmi kha chim ngaih kan duh deuhmi hi a palh taktakmi si ti kha hika zawn nan sinah vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun Pathian bia tak te kha preach tiah Timote kha Paul nih thawngṭha chim, thawngṭha kha caan rem zong a chim, a caan rem lo zong a chim hna, Pathian bia kha kheu piak hna, chim tu hna pe hna ti hi Paul nih Timote a fialmi kha a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah zeitindah ti tiah cun a pahnihnak te highlight ka tuahmi khi zeidah si tiah cun mi tampi Jesuh nih timi cu mi tampi cu an dawtnak a dai lai ee tiah ti. Atu kan vawlei zoh law zeitluk in dah dawtnak a daih hi nan theih dihmi si. Pastor, pastor chung Pathian rianṭuantu chung hmanh ah hin remlonak a karh tuk cang. Chungkhar cung zongah dawtnak a dai cang cu. Nu le va lakar zongah dawtnak a dai. Vawleipi zong hin dawtnak a dai i mah le mah zawn ruahnak lawng in a khat cang. Keimah ka hna ngam paoh ahcun ti kha a si cang. Cucun vawlei hin dawtnak hi a dai cuahmah, dawtnak hi a ziam cuahmah i mah zawn ruahnak pi lawng hi a karh cuahmah cang. Cucu hika zawn ah hin zeitindah Paul nih Timote sinah ca a kuat ṭhan. Ni donghnak bikmi minung hna cu hi bantuk hi an si lai ti. Ni, ni hmanung bik kha an phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi, a lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zomhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Ma cucu Paul nih ni donghnak bik minung mi a chimmi kong maw? Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo. Mi zawnruahnak an ngei lai lo. Mi thangchiat a duhmi an si lai. Ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai. Duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nak nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna law. Ni donghnak bik minung kong a chim i ka rel bak in ziam hi kanmah generation si ko lo maw ka ti. Kanmah chan si ko lo maw? Ka nun zong hi kei voi tah ve ti ka voi tampi hakkauhnak ka khah ning, keimah zawn lawng kei ruah ning mu. Yan ni donghnak bik kong ya midang keimah kong lawng te ka ruahnak ah midang kong ka ruat kho ti lo cu. Oh mi hi chan a pei kan um cang hi. Ma cu cun vun char ka duh ta mi cu zeitluk in dah minung kan hak a kauh le zeitluk in dah nuamhnak kan duh mi hi vun langhter ka duh mi si. Atu chan ah nuamhnak nuamhnak lawng te. Atu ta cun soccer kun kan ser lai mi zong hi nuamhnak a si cu. Gym kan ser mi zong hi nuamhnak si cu, entertainment si cu. Ma cu cun kha kha palh ka ti duhnak si lo maw, ka chim duhmi cu vawlei kal ning maw. Kan pawngkam ah hin nuamhnak lawng te si. An cawngi ah chin lengmang nuamhnak kal khawhnak ding ca hin. Nuamhnak hi a duh bakmi chan kan si. Cun cu lawng si lo mi tampi cu biaknak kha lenglei lawng an i tlaih lai, a chung i a ummi ṭhawnnak taktak, Pathian rianṭuannak taktak kha cu an duh lai lo tiah. Bawipa he caan hman, Bawipa kha amah duhmi taktak nakin ah Bawipa min i tlaih ve lo cu tuchan cu Khrihfa i ti ve lo cu ti ningzah bantuk men i Khrihfa ka si ti vun i ti men men lawng a chung i um taktak mi ṭhawnnak, Bawipa he i pehtlaihnak, Bawipa sin a rami nun teinak, Bawipa sin a rami lawmhnak taktak, Bawipa sin a rami thil ti khawhnak taktak kha nun ah um loin lenglei lawng i tlaih khawhmi caan ah kan um. Kha vun langhter ka duhmi cu Paul nih hihi ni donghnak bik ahcun hi vialte hi an si lai ee. Hi vialte hi an si lai. A kan caan hi vun zoh hmanh u law hihi a si bakmi si. Cucu al awk ṭha lomi a si. Kan zapi te nih kan theihmi si. Cucun Paul nih zeitindah ti ti si ahcun cu caan chungah a ummi na si caah hin caan kha ṭha tein hmang hman thiam i zuam law. Caan ṭha tein hmang u. Nan caan kha hi bantuk caan donghnak nan um caan nan caan hi sullam ngei tein hmang u. Fimhring tein hmang u. Hla ka hla ṭial tluang group hla ka uar tukmi cu na caan sunglawi a lakin liamter hin hlah. Caan ṭha na ngeihmi kha Bawipa ca hmang tiah timi kha si. Caan ṭha kan ngeihmi paohpaoh hi Bawipa ca hman i a biapimi thil tu ah kan hman ding a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Cun hi caan mihrut si ti hlah u ti kha a nolh ṭhan. Mihrut si ti hlah u. Mihrut si ti hlah u. Caan ṭha tu kha man thiam i zuam law mihrut si hrimhrim ti hlah u. Hika zawn ah timi cu zeitindah ti ti cun Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u law. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u ti kha Paul nih Paul nih Efesa mi hna thazaang a hei pekmi hna kha si. Caan par te kan duh zong duh lo zongah cucu kan hei naih cuahmah kan hei kal cuahmah tikah hin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi cu zeidah a si? Zei cu dah kan tuah lai ti ahcun tuan deuh kan chim bantukin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi cu amah chungah khuasak, amah he naih tein karhlan. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu amah he thuk deuh in thlacamnak caan laknak zong hi zumtu hna nih kan i vun hnek deuh a hau i kan social media te hna zong hi kan i vun hlawt deuh a hau i kan vawlei tlaihchannak zong hi tlawm deuh kan tam deuh kan i vun hlawt a hau ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi si. A pakhat Bawipa chungah pehtlai in nung u. Ma cu cun Bawipa chungah um hna seh ti an duhmi cu zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Cucu Bawipa Jesuh Khrih chungin nan nunnak ah Pathian nih cuticun nung hna seh ti kha an duh hna tiah ti. Cucaah cun caan par te kan um tik hin harnak na sinah a rat tikah siseh, lawmhnak na sinah a rat tikah siseh, fahnak na sinah a rat tikah siseh, lunglawm tein ton ding kha hika zawn i tim tuah law ti kha hika zawn ah vun chim ka duhmi si. Cucu Bawipa nih si hna seh ti a kan duhmi a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Cun cu lawng si loin a kan fialmi rian Bawipa nih vawlei cung khuazakip ah kal u, ka thawngṭha phor u, miphun vialte ka zultu va ser hna u ti hi a kan fialmi a si ti cu hika zawn ah kan Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi hika zawn ah kannih nih pumpak in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu in siseh tuah hna seh ti Bawipa nih a kan duhmi si ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun Bawipa duhnak, Bawipa, Bawipa lungthin nih hin kan ruahnak, kan lungthin, kan nunnak hi a uk zungzal ding hi a biapi tuk. Cu a uk khawhnak ding ahcun Bawipa chungah a bian kan i chiah i a bia hi caan kan pek ding hi a biapi tuk ti kha nan sinah vun langhter ka duh. Nu le pa hna, vun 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 challenge kan duhmi hna cu zeidah a si tiah cun hika zawn ah Brother Yun timi pa nih hin tehte a khanmi cu zeitindah si ti cun zeitluk in dah nang cu Bible na rel ti an hal tikah hin zeitindah ti ti cun nikhat ah nazi pahnih hi ka khuk bil bu bakin Bible ca hi ka rel zungzal ee ti. Nazi pahnih hi khuk bil bu bakin Pathian bia hi ka rel zungzal ti. Mi tampi cu khakha cu a va sau ngaingai lai mi tampi caah cun nifate khai ka sana nu le pa hna nang le kei zong hi Pathian bia hi kan nunnak ah tampi kan rawn ve hau cu. Naite ah Bible cawnnak kan langhter bantuk khan te Bawipa bia kha nan lung chungah fimnak he tampi in khahter u tiah ti caah hin tampi in kan khahter ding si cu. Nu le pa tampi cu nan fale lawng Bible nan zahter nan nanmah nan zah ve ti lo cu. Cucaah cun hika zawn hin kanmah zong hi kan zah ve ding a biapi tuk. Hi nih hin dawk kan nunnak hi a khamh cu. Pathian bia ṭhawnnak a um cu. Ti cucaah cun Pathian bia hi tampin caan pek i zah cun zah khawh, amah he caan hman cun caan hman khawh hi hika zawn ah hin a biapi bikmi a si ko ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Nu le pa hna, vawlei ah hin nan nih ca zong ah hin vun chim cun tlaihchan ding hi zeihmanh um ti lo cu. Vawlei hin a thawtnam vialte kha nan rak teh dih cang ko cu. Peter nih zeitindah ti cun a luancia caan nun hlun vialte kha cun nan tlaihchan dih cang ko, nan tuah dih cang ko ca khan khalei khan i pek ti loin Bawipa lei tu in i nam cang u tiah dawkaw Peter nih thazaang a pek hna cu. Cucaah cun caan kan ngeihmi chung te hin cun Bawipa nih a ka tuah hna seh ti a kan duhmi tu kha kan lungthin chungah fak piin khor kan thlak ding a si ti kha hika zawn ah hin nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Kha si cun hika zawn ah a tanglei ah vun langhter ka duhmi cu a pathumnak zeilo Paul nih caan par te nan um caah hin timhtuahnak ngei u tiah a timi cu zeidah si ti cun a thumnak cu thlarau in khatmi zumtu rak si u law tiah ti. A zangfatin Pathian bia kha kan vun rel ṭi ṭhan hna lai i vun rel ṭi ṭhan ding kan sawm hna. One, two, three, go. Zu ri hlah u, Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm u. Okay, a pakhatnak kan timi cu zeidah si ti cun zu cu ri hlah u tiah tim. Zei ruangah dah zu cu kan rit lai lo ti si ahcun nanmah hrawktu a si ee tiah tanglei khan a vun langhter duh. Kha thlarau khah timi ka vun chim hlan tiah zu kong te hi ka vun telh ta ve lai. Zu ri hlah kan nih kan Khrihfabu chungah cun hihi piahtana hi kan ngei tuk lem lai lo tiah ka ruat i kan kan ngeih sual si si le hihi thazaang vun lak ding ka duhmi a si. Kha zumtu hna zu cu ri hrimhrim hlah u law tiah kan ti. Nanmah hrawktu a si ee tiah ti. Zu kong hi USA ah an langhtermi cu zeidah si tiah cun kum khat chung bak ah hin zu man hi 200 228 billion hi zu man lawng bak ah kal ti an ti. A tam khawh ning hi khuaruahhar si. Zu maw Tiger an ti ma ma cucun a dangdang phun kha ti Bud Light an ti ma kha phun pawl vialte ah khan 2 billion leng bak 200 billion leng bak kha zu lawng bak ah kal ti si. Zu nin zeidah ṭhatnak a chuahpi? Zeihmanh ṭhatnak a chuahpi lo. Ṭhatnak a chuahpi mi cu hi hi zoh hi. Thihnak kum khat chungah hin minung ting khat in ting hnih dengmang ti. Ting khat i thong sawm sarih in ting khat le thong sawm riat hrawnghrang hi zu in kum khat ah minung he an thi zungzal ti hi hika zawn ah hin kan vun langhter mi si. Zu cu nanmah hrawktu a si tiah ti. Zu cu zeihmanh ṭhatnak a ngei lo. Zu nih ṭhatnak a chuahtermi khattelei in maw khattelei ṭhatnak ka ti tik zu nih ṭhatnak a chuahternak cu a ṭhatternak cu chungkhar a ṭhami kha a rawkmi ah a kan ser. Cun cu lawng si lo nu le va ai daw tukmi kha a kan ṭhen. Cun cu lawng si loin fale le nu le pa lakar ah i rem lonak a chuahter i cucu lawng si loin zei ka ti le kan ngandamnak a hrawh i zu nih cun nun tawinak zong a chuahpi ti cu kan zapi te nih kan theihmi a si. Bible nih kan cawnpiakmi zuri he santlaihnak zeihmanh um lo ṭhat lonak lawng te a chuahpi ee ti kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun zu cu ri hrimhrim hlah u. Zu ri hrimhrim hlah u ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Zu nak nakin thlarau tu hin khat deuh u ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun thlarau khah kan timi cu zeidah a si ti kha hika zawn te hin ka vun langhter ta hmanh lai. I cu thlarau khah cu zeidah a si timi ka vun langhter hlan ah hin thlarau khah cu zeidah a si lo timi nih hin kan lung ah a kan fianter dingah Paul nih ni donghnak bik caan nan um tikah hin thlarau tu hi khat u tiah kan ti tikah hin thlarau khah kan lung ah pem khawhnak dingah thlarau khah kan ti lomi cu zeidah si lo ti khai kha zawn te vun ka langhter duhmi cu a pakhatnak ah thlarau khah kan ti lomi cu thlarau co the baptism of the Holy Spirit a voikhatnak i thlarau co timi le thlarau khah timi hi ai dangmi a si. A voikhatnak thlarau co kha thlarau khah timi a si lo ti kha Bible ah kan cawnpiakmi a si. Cu lawng si loin thlarau khah timi cu voikhat te lawng a cangmi a si lo. Voikhat te na nunnak ah a cang i ma cucu a lo ṭhaumi kha a si lo. Thlarau kan vun co i a voikhatnak bik kan co bantuk khan thlarau khah a voikhatnak a si lo ti kha vun langhter ka duhmi si. Thlarau khah kan timi hi holh theih loin holh a si lo ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Thlarau khah kan timi hi holh theih lo a si lo. Holh theih lo holh khi thlarau an khat kan ti duhnak a si lo. Holh theih lo a chia ka ti duhnak si lo maw? Holh theih lo holh dang holh kan timi hi thlarau khah timi a si lo. Ma cucun lam kan timi hi thlarau khah a si lo. Lam hi paohpaoh hi thlarau khah a si lo ti hi lam a ṭha lo ka tinak a si lo. Thlarau khah kan timi lam a si lo. Ma cucun jump i khi per choi ma cucun hri cung te hna i va zuan va pe hei cu bantuk pawl kan hmuhmi pawl thlarau khah a si hrimhrim lo. Pang cung hna va kai timi pawl hi thlarau khah a si hrimhrim lo. Thlarau khah an si lo ti hi hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Kha si cun thlarau khah kan timi cu zeidah a si ti si si ahcun thlarau khah kan timi cu thlarau hruainak tang te ah na nunnak kha nifa te a ra zungzal i amah nih na nunnak kha a uk chin zungzal nikhat hnu nikhat amah nih ṭhawnnak an pek zungzal i Bawipa duhnak na tuah khawh chin lengmang mi kha thlarau khah kan timi cu si. Thlarau kha kan timi cu nitin te Bawipa nawl ngaihnak tangah na nunnak kha naih Bawipa ka nun hi nang nih hruai ko na duhnak tuahter ko ti Bawipa naih chin lengmang na kalmi kha thlarau kha tiah Bible nih a ti duhmi cu si. Cucaah cun cu thlarau kha kan timi cu palh sual lo ding punghman tein kal cuahmah kal cuahmah ti kha si. Tahchunhnak ah hika zawn vun langhter ka duhmi cu Pathian nih an pekmi thlarau hi ngakchia te kan timi kan mitthlam ah ngakchia bantuk hin cang hlah seh. Thlarau a si puitlingmi a si ko cu. Cucu cu zeitu dah si ti cun amah nun tu a va ṭhan lengmang tu Pathian mui va ṭhan lengmang a ziaza nih na nunnak uk chin lengmang tu kha thlarau kha tiah Bible nih a timi cu si. Punghman tein Khrih ziaza lei i an hruai. Thlarau Thianghlim nangmah nih kan nunnak hi khahter ko ti amah bawmh va hal zungzal kha thlarau khah kan timi cu si. Cun Paul nih zeitindah ti cun hi Pathian zeilo caan par ah nan um tikah hin nan kal cuahmah tikah hin Pathian lei nan kal cuahmah tikah hin thlarau in hei khat chin lengmang u ti khi continue ten punghman ten ṭhang chin lengmang u nutling patling lei ah va ṭhang chin lengmang u a timi khi hika zawn ah thlarau kha tiah kan timi cu a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Zu ding cu zu an rit ahcun mi pakhat cu zu a rit ahcun zu a ziaza kha pakhat pa pakhat nu nun ah a lang tawn. Zu a rit ahcun a ningzah a pang taktakmi zong kha a ralṭha ngaimi ah a cang tawn. Makha zu ziaza a si. Zu zu pakhat pa a rit ahcun khuate vialte a kan buaipitu khi zu ziaza a si tawn cu. Kan ngakchiat lio zongah ningṭi aw ralchia a kan tuah dihtu zuri pawl an rak si tawn cu. An rak au kan khot sung hin zan ṭim ah hin maka kha thaizing ah cun dai te a ṭhumi pawl khin si ko cu. Zu ziaza nih au ta hna zu in an kha cun zu ziaza kha an nunnak a chuak. Cun cu lawng si loin minung hi kan minung sining ziaza nih kan nunnak a hruai ahcun porhlawtnak, ruamkainak, lungkhawnnak, mah zawn lawng ruahnak vialte hna minung sinak ziaza kha an chuak ve. Cu ve bantukin thlarau i a khatmi na si si ahcun thlarau ziaza kha na nunnak ah nikhat hnu nikhat an par chin cuahmah ve lai. Khakha thlarau khah kan timi cu a si. Voikhat bia pung na vun ngei dih lai timi kha si loin pung hmaan tein thlarau theitlai lawhtlai cuahmah kha si ti kha hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi si. Dawtnak nun ah ṭhan cuahmah, zaangfahnak nun ah ṭhan cuahmah, mah le mah i tei khawhnak nun ah ṭhan cuahmah, mi zang mi mi hngalhthiam khawhnak maw, zawnruah khawhnak, lawmhnak nun ah ṭhan cuahmah, zei ka ti le ngaihthiam nun ah ṭhan cuahmah kha thlarau khah nun kan timi cu a si ti kha hika zawn ah nan sinah langhter ka duh si. Paul nih pei cucaah cun cu bantuk ah cun ṭhang u, caan par te ummi nan nunnak ah hin ti kha hika zawn ah thazaang a kan pekmi si ti kha nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Bawipa nih hin zumtu hna hi thlarau pek lawng a kan duh lo. Thlarau thianghlim pek hi mah duh paoh va umter ding a kan duh lo. Bawipa nih thlarau thianghlim a kan pek cu amah nih a kan uk duh caah a si. Kan nunnak hi amah nih hruai a duh caah a si. Amah nih lam hmuhsak a duh caah a si. Amah nih lam kilkawi a duh caah a si. A ruang cu kannih cu ai hruai khomi, a kal khomi kan si lo cu. A tlau zungzalmi kan si. Cucaah cun zumtu hna kan zapi te hi na nunnak i aho nih dah a uk ti hi tuni caan ah hal kan duhmi hna si. Thlarau in a khatmi zumtu kan si maw? Bawipa nih hruaimi kan si maw? Atu kan nunning te hmai kan hnu a hnu thlak kan nunnak kha cu chim hlah usih. Atu kan nunning te nizan na minung sinak tuni na minung sinak hi aho nih dah uk thlarau hruai ning in a nungmi kan si maw ti kha hika zawn te nan sinah vun langhter ka vun duhmi a si. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si tiah Rom a ngan pariat ah a kan ti. An minung sinak duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho bal lo ee ti ti. Minung cu a minung sinak kha a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si ee ti ti. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo ee ti ti. Kha zeitin dah ti ti si a tanglei a ti rihmi cu ku le ka nau hna cucah cun Pathian nih a kan pekmi thlarau thawng hin mu sualnak hi nitin te tei lengmang u sih tiah ti. Pathian nih hruaimi hna Pathian fale an si. Pathian nih hruaimi hna Pathian fale an si. Pathian hruainak tangah khua a sa zungzalmi kan si kha a biapi tuk ti kha nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Sualnak nan tuahmi kha thlarau in that u law ti hi Bawipa nih a kan cawnpiak zungzalmi a si ti kha nan sinah vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Hika zawn ah khin a tanglei tiah highlight ka tuahmi te khi a vun chim ka duhmi cu thlarau in a khatmi hna nun cu lunglawmhnak le thangṭhatnak nun he an nun ah a lang taktak ko ti kha hika zawn ah Paul nih a langhtermi si. Cu thlarau in a khatmi hna nun cu zeidah si ti si ahcun an lung ah lawmhnak a um i thangṭhatnak nun kha an hmurka in a chuak. Complain-nak si ti loin, phunzainak si ti loin Pathian sin i lawmhnak kha thlarau a khatmi hna nun cu an nun ah hin a hring ee ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Kha hladawh in pakhat le pakhat i chawn u tiah ti tikah hin kut kan i tlaih sinah hin hla pakhat le pakhat kan i sak hnawh lai ti duhnak si lo cu. Tuni ah kan senior he kut kan i tlai ma khan hla sak tlumah kha ti duhmi si lo. Ama cu cun ka zun hin thangṭhatnak hla sa u. Thang Bawipa cu hla le awdawh in nan lungthin taktak in thangṭhat u. Lungthin taktak i thangṭhatnak a chuahnak zong hi thlarau in khahnak nih a hrinmi si cu. Thlarau khahnak nih nun a hrinmi si. Lunglawmhnak taktak lo cun lungthin tak tein Bawipa he thangṭhat khawh a si lo ti kha hika zon zong hin vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun hika zawn ah a dongh lei ah nan sinah vun chim ka duhmi cu na nunnak ah atu lio lawlaw se te hi zei nih dah a uk i zei hi dah na nun ah a tlai. Cucaah cun minung sinak maw a tlai maw, vawlei sinak maw a tlai maw, thlarau theitlai dah a tlai ti kha hika zawn he i check ding a biapi taktak. Cucun thlarau theitlai ding hi Bawipa nih a kan duh. Caan par te a ummi zumtu kan zapi te nunnak ah hin thlarau in khat u, thlarau in khat u ti hi Bawipa nih a Pathian bia nih a kan cawnpiak zungzal mi si. Cucaah cun hika zun ah kannih kan Khrihfabu zong hi tukum kar kan hlan lainak ah hin a zeidang nak nakin Bawipa thinlung a kawlmi, Bawipa thinlung a dapmi, Bawipa hi a chawn zungzalmi, Bawipa hi a pehtlaih zungzalmi chungkhar Khrihfabu si ko si ti hi nan sinah vun, vun, vun sawm kan duhmi hna a si. Cacun biafunnak ka vun tuah lai. Biafunnak ka tuah lai i caan par te a nungmi kan si caah hin Jesuh Khrih a rat lai caan a nungmi kan si caah hin thil phun thum hika zawn Bible nih a kan cawnpiakmi cu nan nunnak kha i zoh u, na nunning kha i zoh u, nan caan hmanning i zoh u, caan ṭha sullam ngai tein hmang u. A tanglei ah zeitindah ti cu cun thlarau in a khatmi si u, thlarau in a khatmi zumtu si u law cuticun Jesuh Khrih a rat tikah hin mithmai hngal tein Pa Pathian hi nan ton khawh lai ti hi hika zawn ah hin a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah cun kan Khrihfabu nih kan herhmi cu i timtuah hna usih, pumpak pakhat cio in i timtuah hna usih, chungkhar i timtuah hna usih, nan fale zong timtuah hna u, nan chungkhar ning pin i timtuah lo. Jesuh Khrih zeitik a langh paoh ralṭha te amah ton dingah vancung khua khuadawm cungah va tong dingin ralṭha tein i timtuah hna usih law cun cu lawng si kan nun a kan hnawt pengtu, kan nun a kan tlai pengtu, Khrih lei a kal kho lo a kan tuahtu vawlei tlaihchannak, sual tlaihchannak vialte hi nikhat hnu nikhat hlaw chin lengmang hna usih law Bawipa mithmai tu hi zoh chin lengmang ko si ti kha tuni caan ah hin nan sinah Pathian bia chim ka duhmi a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.